Na totigarete ase ekaunti eyio nigo abegati abang'ina korwa ebunge ya North Mugirango besokirie na gotogia egetambokero ki'omowakilishi w'abasubati ime ekaunti ya Nyamira Omosike Jerusha Momanyi giokogenderera gotogia naboigo koigerera eserekari erabisi gokwana korwa chinsemo chia riecheri kegotoka ewodi ekerenyo nigo batogirie Jerusha ase egati naboigo kwerera egati y'emerobiro naboigo amagenderero amange Abaire gagoikeraneria abasubati naboigo abanto b'ekaunti ya Nyamira. Omong'ina Cherusa otorendire, torendire amang'ana amakong'u buna omokungu. Naende bono ekiagera twamotagete mono, ekiagera ase abakungu baria bakorokwa abakungu barenge ororo engaki eria yabo Catherine Nyamato, yabo Wilkiston Nsando, nere omokungu bono otigaire. Omokungu oyo ngocha are bono atotebi ng'aki atagete, bono nkoria are. Bono ekero omonto akoria, moramanya nki atagete gose na obopresident. Bono abakwoboa ekiagera omokungu oyo ochire, na abakungu bande baria batang'anete bamoire obong'aini, etokobwata twabatebia iga, tiga omokungu oyo arache ekiagera noo are ase eserekari ase ebinto bigokamwa, gochia motwe ante oroche egento togokora. Ekero toroche egento togokora. Gochia aiga bakonya komoboria, Gese nere oroche? Nere ogototebia? Chimamba chi'erusa mokagana tabwati chikura noti mogirango. Abang'ina bonsi pi, econstituency engima otwate ng'a bono ase yaikeire, chierusa momanyi noro togokuna ere, ekiagera otokonyire ntomanyete obuya atokonyire. Ebinto mbire ebi abang'ina togoiteka iga momanyete amachando y'abang'ina, na abana abaiseke, cherusa otokonyeire abana, ng'ai twarenge gocha korusia, cherusa otoire chitangi, otoire ebinto chiema, rero nachi tokobeka ase abanto bakure. Cherusa kaba eserekari ime, nki nkogoteberia kaba eserekari ime, gwabekire eng'ombe nebwate emo nebwate emori, aye ogota ogotama tokame eng'ombe eyio, amabere amane oga torarie buna intwe abanyamira. Nki bono abanto mokoboria cherusa, omong'ina ntogoro, ntogori mono, ntogori mono, toretere ebinto korwa ase omopresident Ruto, eserekari ime.